Il mont dai golosets. Classe seconde de scuele primarie Giovanni XXIII di Trep Grant. An scolastic 2021-2022. Gjavât fûr dal concors Città Fiera e premie la tô classe 2021-2022. Il mont dai golosets. Suntun nûl fat di confets si cjate il mont dai golosets. Piçui e grancj, dolçs e salâts, a fasin mil ativitâts. Il leche-leche cu la sporte al compre une torte. Il zucar al fâs une cjaminade, la pize salade e cor cu la crostade. La angurie ben madure si cjale tal spieli cun braure. Il panin cu la salate al pense ae cjocolate. La fofe cicimbele si bute inte scudiele. La caramele e lave la padiele. La freule rosse scure e cjale l'orloi e à premure. Il biscot al scrîf un vot. Il puar gjelât al è malât, intal jet si è distirât. Beh, no saran propit perfets, ma ce fuarts i golosets!